Antes de que el océano respirara, antes del primer trueno, había un nombre no pronunciado, Poseidón. No nació para amar, nació para recordar a los dioses que el miedo también tiene templo. Cronos lo devoró siendo aún un recién nacido, y en el vientre del tiempo no durmió. Escuchó los gritos de sus hermanos, sintió el terror de la eternidad atragantada, y allí se convirtió en mar. Regurgitado por Zeus, cayó a la tierra como una ola rompiendo sobre la roca. No lloró, no gritó, solo caminó. Y donde pisaba la tierra se partía. El mundo había ganado su grieta más profunda, el mar. El mundo fue dividido. Zeus eligió los cielos, Hades el reino de los muertos, y Poseidón se quedó con el resto, lo que nadie quería, las profundidades. Pero hizo del abismo su trono. Su reino no tenía límites, ni misericordia. El mar ahogaba a los orgullosos. El tridente no bendecía, hería, rasgaba, subyugaba. Poseidón no protegía a los navegantes, los ponía a prueba, y quienes fallaban se hundían en el olvido. Cuando deseaba, tomaba. Anfítrite huyó, pero los delfines la encontraron y él la hizo reina de un reino que nadie pidió. Con Deméter se transformó en caballo para consumarla. Con Medusa profanó el templo de Atenea. Con ninfas se acostó en las sombras. Poseidón era dios, pero nunca fue divino. De sus actos nacieron horrores. Escila, maldita por Anfítrite. Pegaso, hijo de la violación. Tritón, la aberración. Cada descendiente, una cicatriz. Casiopea osó comparar la belleza de su hija con la de las Nereidas. Poseidón respondió con Cetos, un monstruo, no por justicia, sino por vanidad herida. En la guerra de Troya luchó, pero no por honor, sino por la furia de haber sido olvidado. Poseidón no servía alianzas, servía a sí mismo. Cuando Minos traicionó su promesa, Poseidón enloqueció a la esposa del rey. Ella amó a un toro, y del vientre de la locura nació el Minotauro. Cuando los dioses lo ofendieron, los desafió. Poseidón y Apolo sirvieron a los hombres, pero él no lo olvidó. El mar guarda rencor, templos lo honraban por bendición o por miedo, porque los mortales sabían, no se ama al mar, se sobrevive a él. Lo llamaban portador de terremotos. Bastaba clavar su tridente en el suelo y la tierra sangraba. El mar se abría en odio, y el miedo se esparcía como sal sobre una herida abierta. Y aún así, lo llamaban Dios, no por virtud, sino porque el miedo es una religión más antigua que cualquier altar. Poseidón no era adorado, era temido, porque de todos los dioses fue el único que jamás escondió su naturaleza, cruel, tempestuosa, incontrolable. Donde pasaba Poseidón, la tierra temblaba, el mar se retiraba, solo para devorar después. Él no avisaba, él ahogaba. Era el abismo vestido de carne, la memoria húmeda del castigo. No se arrodillaba, ni aceptaba oraciones, porque los altares solo se erigieron después de las tragedias. Nadie pronunció su nombre cuando los días eran claros, pero todos lo susurraban cuando la marea devoraba el suelo. No exigía fe, exigía respeto, y cuando eso faltaba, no enviaba señales, enviaba olas. Cuando caían las murallas, los hombres preguntaban, ¿quién lanzó el rayo? Cuando las cosechas morían, culpaban al sol. Pero cuando las ciudades se hundían, nadie se atrevía a culpar al mar, porque sabían, aunque no lo dijeran, Poseidón no gobierna por voluntad, gobierna por eco, el eco del trueno ahogado bajo el agua. Eco de los dioses que lo olvidaron, eco de sí mismo gritando en el fondo donde nadie escucha. Lo que nace en el fondo no busca luz, busca espacio, y cuando el Olimpo redujo ese espacio, Poseidón no pidió más. Tomó, no quiere fuego, ni templo. Poseidón quiere que el mundo sienta sed, porque sólo así los dioses sabrán que la ausencia también castiga. En la cima del mundo levantaron el Olimpo, un palacio de orgullo bañado en niebla dorada. Allí estaban los elegidos. Allí la belleza se leía como derecho, la luz
confundida con justicia. Y allí, entre risas e inmortales, nunca hubo lugar para el dios que llegó empapado. Poseidón no fue un dios menor, fue hermano, guerrero, constructor, pero nunca fue uno de ellos, fue tolerado. Y quien es tolerado es siempre el primero en ser olvidado. Cuando el Olimpo discutía glorias, él hablaba de fronteras. Cuando pedían consejo, escuchaban a Apolo. Cuando pedían fuerza, usaban a Poseidón. Pero nunca cantaron su nombre, solo en tempestades. Zeus lo llamaba hermano, pero nunca igual. Y cuando Poseidón habló de rebelión, no fue gritando, fue retirándose. Y los mares dejaron de obedecer. Primero lo sintieron los hombres, después los dioses. No fue porque el mar no pidiera espacio, es que tomó distancia, y su ausencia pesaba más que su presencia. Los dioses finalmente entendieron. Poseidón no se volvió amenaza. Ellos crearon un enemigo, no por enfrentarlo, sino por olvidarlo. Y el mar no grita, pero cuando ruge nadie permanece en pie. Y al final lo que define a un dios no es quien lo aclama, sino lo que queda cuando todos lo ignoran. Poseidón no fue amado, pero fue sentido, y sentir es la forma más cruel de recordar. El mar se lleva, pero no siempre devuelve. Poseidón no busca justicia, busca equilibrio, y el equilibrio nunca viene sin peso. Los hombres olvidaron el mar, lo usaron, lo violaron, lo nombraron, pero nunca lo escucharon. Poseidón no habla, él regresa, y cuando el océano vuelva, no vendrá con olas, vendrá con silencio, el tipo de silencio que pesa en los huesos, el tipo que precede la extinción. Zeus tuvo truenos, Hades, reinos, y Poseidón, la dolor de todos, y cargó cada uno, en la piel, en la barba pesada, en el silencio de la respiración entre ola y ola. Y el mundo lo olvidó, como si los dioses solo fueran reales mientras son útiles. Pero el mar no necesita fe, solo espacio para existir. Y cuando no quede una sola plegaria, cuando no se erija un altar más, él aún estará allí, porque Poseidón no es creencia, es memoria, y lo que el mar se lleva, a veces, jamás regresa. Si aún escuchas el sonido de las olas, es porque él aún lo permite. Pero cuando el mar calle, no será el fin del agua, será el fin de la memoria. Poseidón no fue el dios que eligió la gloria, fue el dios que abrazó el silencio, y ahora él decide qué debe emerger y qué debe hundirse. Si el mar te respondió con silencio, con fuerza o con miedo, entonces tú has escuchado a Poseidón. Escribe en los comentarios: yo oí al mar enmudecer.